Railangme ge anui je ndamaibe anui Rapeu Tingwang zu ketuabe, mesuiyibe, ndu ze, haimena dage rangba gai pau ai lamui lei. Zai, namai anui kedeiperei leine ne Pastors Appreciation Sunday. Pastorme du tuakeube mai, zai pastorme du hegua hengeu tew ze penui hangge Hera dage pumchi kie si ze, anui ketuabe tingmik cheu ze haimena ne nna bambe mai ge, namai i ne nguaki nsa mai neibe, zai anui kangtewme, zai misi mikiname kehungme ramme ne, lei ze request tew bambe luigum ze, The Journey of a Pastor, pastor hangkat gu phuitat, ndaigum mei kaseube ge rangai lau ze request tu tew zai Hera ne ketei gai mpaube luigum ze, anui keduine mpau wangsam ra hangge i ne kapai de lei. Railangbe anui gu pastor tingmik aize, anui Zeme dage nda tew la leu mak lei, kane henai ne mâ ti mak ze anui tew la leu lei, zai aize ibe ziegene anui lei ze meram gu, meram ne tew bamme ze tew heli wang de lei. Ane pastor tingmik aize, anui ne pastor mai de lei seube runne ning ai mak ze, pastorme hereu chi tau aibe, pastorme tâtew aibe, pemi ning tau aibe, zai pastorme ne tâtew dibe gu pegut ibe ze anui ning tau ze, zai pau run mak ge miringting ge, pastor dagene mi hangge hingnam ibe, Hera gu hingnam ibe wang ai dibe, chipau leine ning tau ze anui Hera du du tuaibe lei, pastor du tuaibe run mak ze, Hera du lei ze ketuabe, pebe gu tingmik lei kaseube ze, anui railangbe ge ning tau ai ke lei. Railangbe i ne nguaki neibe zene, Pastor John Herbert Harper kacheube peu rasam ge anui i nguaki nei lei. John Harper ze pechu herasam sa ra hangge, kuai bei ze, pa lei ze rasam sa ra hangge, kedei bam chamme tat ra hang ze, Titanic gu herung gene chu lu pa tat kau lei. Tatpat pe luage herung ze, sungkling gang gene pang ai di ze, penui ze na kekieme chai lei, chipau chai mak ze, ndaigum taktew ze nripat ra lau ze, pak nrui ze penui lung hereu ze, tingkera bambe luage, John Harper zene, acheu lei. Nang Jisu du numai lu de mei, nang tewkanringbe lu tau lu de mei, nang nripatbe lu tau lu de mei, seu ze, ziemmena kahedaume leine dage pa si ze neu ra lei. Pe pum nripat ra, hedui ge keu lu chai ra hang hingbe gu lungsui ga di ze, ziemmena ramme penui lung herui keringbe ngau mak ze gai de ra hang ning kahereube ze pe dage phuiting ze chi ze, nrung ra ze, sa ra ze, hangkat hangkat tu neu pe ra ze, pa rang pang rui la leu lei seu lei. Acheu bam ge hangkatpeu life jacket, pe kar ne pechu nripat kai rabe gu jacket, hedui ge mphuang rabe jacket. Mechu, mipum ge rat kaibe ze, ga la leube, i kanang sune na hang nang tew rui lei ze, tai nang tei lu lau ze, pei lu ze, pa herasam pau ze tat ti lei. Acheu bam luage herung pangkeu kam maibe luage, herung pangkeube gu pesap kat ge pa nai lu ze patbe luage, hangkatpeu ne California ge pe gu testimony saki tew ze pei daibe gene, chize rang tau lei. Pampau pe zangpeu ne rangbe ze, i ze John Harper ne rasam pau aibe ruage, helung helibe, hekap siak kaibe peu de lei, seu ze pa kar ne chi rang lei. Dagum laube ze, pechu hedui ge mphuang lu ze bam luage, heching sap, helung sap ge nai lu ze, nang Jisu du lu ai lu de mei, nang num lu de mei, seu ze, pe dage wang pau ai lei, seu lei. Acheu bam lage hedui cheuchime ne pechu mâ ge tei tat dai di, kena kai dei ge teiwang dai ze, penai hedau dai, num ai lu de mei, seu ze, raibe lu num mak lei, seu lei, kane wang daibe luage i num ra de lei, lu ai ra de lei ze, pampaupeu lu ai lei, seu lei. Acheu lube chang mâ ti mak ze, Pastor John Harper ze, pa hedui lungge nimkeu ze, pa gai di de lei, seu lei. Kane chipaupeu, pe gu saki tewbe peu zene, John Harper ne herui kum aibe ruage, mpau aibe ruage, alung heli, helung helime ruage, helung heli hekap siak kaibe peu ze i de lei ze, pa ne pe gu saki, pa sungkling gene pe lung heli lu rasam rang lei. Chipau mai ge John Harper ne, pastor hangkat tang ze, pe lung ge Hera ram hang ziegene pe lung tew ze, pe lai kai ze, Hera kelei ge, Jisu lungsui pung lu ze, Hera lungsui pung lu ze, hemuime nggai de ra hangge pe lung tew ze pa rang aibe samkie, tâtewbe peruak 16 gu pedum 31 ge acheu rang lei. Tingwang Jisu Khrista ze num tew lu lau, dezaine nang nripatbe ngau lei, seu lei. Aipau samkie ne nrung ze, sa ze, sa ze, sa ze, pa keringbe lui di de lei, seu lei. Aize de lei, John Harper ze, nai, chipaupeu runne mak ze, namai pastor tew bam ramme, penui lungsui ge, penui lung tew kakesangbe, Hera ram hang wang lak te ra dizai, kedeiperei gut gene nggai de ra dizai, aia daulak ke lei seube, Hera ne Jisu ne pe lung ge ziemmename hangge ning hung ze, pe pum peipat kaibe gu hung hung ze, pe dage, ziemmename dage, pastor tewme dage bam lei. Chibe ziegene, chipau lungsui pungbe kau du, Tingwang ne, nangnui du melireibe peu hangge I lang ai u lei, seu ze, Jeremia 3 gu pedum 15 ge, I will give you a shepherd after my own heart. A lungsui nai ka'nzuabe kau, ka'nggiabe ne phui kau, tewai neibe ne phui kau, ngguai neibe ne phui kau, tinggeu neibe ne phui bambe kau, a lungsui ka'nzuabe kau du, nangnui gu melireibe peu hangge, chî kamibe nai, mâ ningchibe zai kaningchingbe ne ngua ra hangge I ne nangnui hang peu lei seu ze Hera ne samria lei. Chipau de de lei, Hera lungsui pungbe, zai Hera ne kaningbe ning ze, Hera ne pelung tewbe chui ge pelung tew ze, Hera pesui siabe chui ge pesui sia ze, tâtewbe, chigumbe kau du melireipeu hangge lang lei rangbe ze. Namai anui gu herakiangna gu, peram peram gu herakiangna gu pastor ngua ze tâtew ze bam, melireibe tâtew ze bambe dui kang ze, Hera lungsui pungbe dui kang lei, Hera lungning pungbe dui kang lei, Hera ka'nggiabe gum ze penui dage ka'nggiabe phuime dui kang lei kaseube ze, anui railangbe chi ra hangge I rang tau ai ni de lei. Pastor hangkat ne pe gu pui tat tatbe seube ze, nzeitun ze tatseu kela ze tat mak lei. Pe gu herakiangname ne mâ ningchî ze pa hangge, tew ra sak rabe du pei, gari du pei, heki du pei, ne kau du pei, pei kam bam bei leu se du, herui sie ge pa kanranbe, hereitewbe, chipau herei zane, sau zat mak ze, pelai kai ze hereitew ze bam lei, chize ngau mak pereibe dege, tew du tew hung kangkeu lei. Chipau gu herei ze pa tew bam lei. Zai preaching tat ze, herasam pau ze, kelakki kelum tat ze, nratewneime hang kelum ze, zai ndai dai ge tat ze pa, kelakki ge ngkia pero ze, zai counselling tew ze tat ze bambe leine ze, pa chipau ge tatpat lu tâtew ze, tew ngam ze, pe dage pumchi bam ze, ketei ai ngam ze, ketei ai ze bambe, zuai ngam ze, kechung ai ze, kecheu ai ze, mpui kanzeibe ge zuai ze, tew ngam bambe ze, ndaikau gene wang laube ze, anai ne ngau makbe ge, chî makbe ge, meramme zei kam dibe hi zei mak ge, rak ze, kedung ze, kelum ze, meramme zei kam dibe hi, meramme sau ntak ze bambe hi, sau ntak mak ze, herasam kethai ze, pe dage nran ze bam lei. Chigumbe ziegene, pa nran ze, Hera dage wang na ze, nggui ze, meramme kelum lu kat ge kelum lu kena, kelum lu kena ge kelum lu medai seu ze, nran ze bambe ziegene, Hera ne pumchi pei si ze bam lei. Pastor tew da ze chî kam lau de lei, mâ du nang ta de lei seu mak lei. Theologian da ze chî kam lau de lei seu, seu ze ning ai bam dau bui lei seu mak lei, chî mak lei. Kane kethai ze, nran ze, pheu ze, Tingwang dagene pumchi kie ze, kie ze, nchunai herasam sa da za, kelum ze, kelum lu kelum dai, kelum dai, kelum dai seu lu ze, herasam sa lei. Chigum ze pastor tewme dui kang ne, aigum ze penui Hera tâtewbe ge chigum ze tew de lei. Zene pastor tewbe seu ze pa ne perfect tewchi de lei seube ziegene Hera pechu lu kau mak lei, kane Hera lungsui kanzuabe ziegene, Hera ne luneibe, tewneibe, zai Hera ne kaheguibe ka'nchibe, tewphui ge neibe pe dage willingness bambe ziegene pechu kû aibe kau lei. Moses du Tingwang ne ku mai ge, Hei Moses, nang a zeme du, a gu ziemmename du, a gum ze nggua ra nripat kai ra la lei. Ei, samsa chi mak lei, seu lei Moses ne. Jeremia du ku mai lei ze, Jeremia du Hera ne pe tâtew ra hangge ku, Ei, I hena zu rei lei, seu lei. Penai perfect mak lei. Penai dage excuse tew lak lei kaseube gu lungsui pung bam lei. Kane Tingwang ne penai du kelâng lume, kepa lume hangkat chang ze penai tâtew de lei. Sunday kegua ting ge pastor seube ga lei, kane Sunday kegua ge pe gu melime ram du ngua ze, rei ze, tinggeu ze, tenang ze bambe kemeume chize, namai anui pastor kume gum kau de lei. Aseuna Moses nai Jeremia lei ze pastor kena de lei. Nda ting gu. Chigum ze namai pastor tewme ramme lei ze chigumbe lungsui pung ze tâtew lei. William Carey ne pichup kaheruibe peu. Acheu ze kedei perei leine ge Hera gu keringbe rasam samibe ze pau ai mak dau lak ke lei ze, pa ne pe kangme suage sa pa kai bei ze, Ya, I de lei, ta du lau, nang a pichup kaherui kau lei. Hera ne kedei perei leine ge rasam peiseu chang ai ra hang pe gie bam na, nang chu tei lu mak ge meram du lang ai du lei, nang a bam di lau, kuâ nei mâ bam lau, pichup herui mi herui bam gau lau. Chau ne nang kuâ ngkingbe ra lau lei. Pe kangme ne pechu nai la tew ze gume riâ changbe sa lei. Kane Tingwang ne pechu mpau ai dibe pelung ge kechung ai dibe ze, ngga mak ze pe dage neibe, tewneibe pat ze, India ge wangchang ze, helet ndai keme hangge Bible rapat kai ze, namai anui lei ze pa ne herui kumaibe hangkat chang ze namai lung na leu lei. Chigum kau lei. Pastoral ministry ge tâtewbe, pastor dage tâtewbe, pelung ge tewbe bambe ze, chigum kau de lei. Ena pastor meram ne kanranbe kesak ze du I rang ai ne lei. Spiritual warfare, herui sie ge hereitewbe, zai milung tew heta rabe, mesie tew cha rabe, meran tew ngga rabe, mechu duaibe, meran ga ze leikeu dibe, hemeipum lei dibe, zai mechu kanggibe, chipau leine ze herui sie ge mechu kanggibe chang la lu lei. Hemei pum gene kanggi gu bam lu su, herui sie kanggi la lu. Chigume kanggibe ramme bam ze, pastor, meramme ngau mak ze, pe kau ne pelai kai ze, peran kai ze, ’ngkiak ze ’nrung ze bam mak lu su, pe lung ge ’ngkiak ze, herui sie ge ’ngkiak ze ’nrung ze, herei tew bambe chize pe phut de lei. Zai pastor ne pe phut kat pungbe ze du, pe runne bambe. Pe kangme ru wang lu su, pe runne bam gum bam kau. Ziemmena ne ru wang lu su, haimena ne pastor du ze pehinsang ne ’mpau mak ga, pa pastor da seube lungsui ning lu ze. Pelang, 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 pekiangna, pekiangna, pekang, pekang, peki, peki, tat tibe luage, pastor pe runne sam ge kia ze. Ngau ka bam lu su du, mi runne ’nggia kia ze, bambe lungsui ze pastorme dage pe pat lei. Chize du pa ’nran bamme kau lei. Zai ziemmena ne pechu high expectation heguibe, mâ leine tewchi kam, mâ bam leine ga bam kam, mâ kanam leine ge ’ngkia kam, daulakbe tew mak lu sui, sapatbe leine du ’ntun kam, heu ra hangge kahegui lei. Chize tewpui ra tewbe luage pe dage ’nran kakesangbe pe lungki ge, ’nran ran lu su tewpat ’nsang lakbe, helung wangchang makbe, pelane du pat ze bam rei lei. Chize pastorme tew ze, anui dage ka'nranbe, zai anui pe lungki ge, meramme ngau mak seu mak ze, ’nran ze bambe chui ramme de lei. Zai meramme ne ki ze, a zang a tewchi, pa tewchi mak, zang a tewchi, nang a tewchi mak, seube ramme, chi ramme ze, dagum tak tewchi ze, tew ’nze ramme seube. Zai kibe ne mechu, meran tew ’ngga keu ze, tiak ze, chigum ramme, hekuâ le leu kibe ramme ne, peran tew ’ngga bei ze, peran chi da ra hangge ’nran bam lei pastorme dage. Pe sie chaibe chui de dau lei kane, chize, tat ka lu ze ’ndagum tak tew ze i, hera tâtew mi tew ra mei seube, ’nran ze pelai kai ze bambe du, chipau ge bam de lei. Zai, pe ki kelak ’ndagum tak tew teilung ra mei, pe ki kelak ’ndagum tak tew ze tei ’nto chu ra mei, zai ministry le ze tei ’nto chu ra mei, kena tei ’nto chu ra tewbe luage, tew ngam lakbe pe dage ka'nranbe chui du hedau gu lei, kecharangkâng wangchang lak tibe chui du hedau lei, zai mâ tâtewbe ge lei ran di ze, tew ra ki ran di ze, tew wang kam lak di ze, mipui nung bau, mipeu nung bau, hena ria bau, helui bau, rang heleume bau, seu ze, pe bau cham, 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 chamme ge, ai ge, ge, chige, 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 seu bambe luage, tew wang kam ra tewbe luage, tinggeu kam ra tewbe luage, tew wang kam lak tibe du pe dage pat lei. Chiru mak ge, pe dage hemei pum ge lei lak tibe, mâ ning kareube, pe dage mâ ning sangchi lak tibe du hedau lei. Zai, ziemmena dage, leadership challenge. Leaderme kerai, deacon bau ruage ’ngkai lakbe mei, member bau ruage, rakiangna ge, chau chau ’ngkai mak mei, seu ze, ke ke tu ngua i mak mei, seube, chigumbe gu problem ram lei ze, pe dage pa ne middleman, hekak ge sap lu ze samrambe peu, zai kena lam i ra hangge kakaphimbe peu changbe ziegene, sam du sa ra, bezeu hang du gabe ’nchui du hedau lei. Zai, penui dage pastorme tew ze, anui dage hedaube zene, mechu tewmi de lei, sachi mak le du sachi de lei, zai mâ tewchi mak le du tewchi de lei, tewmi sang de lei, seube ruage, mi du melai kai ze, meramme mechu tewchi de lei, me tew teret bam ma dau lak ke lei ze, challenge tew ze, ’nranaibe la lei. Hedu mi du sai mak peu ga, tewchi mak le du tewchipeu tew nei gu da ga, zena de da ga, pau lungsui ze, anui dage lei bam da ga, chize, tewchi mak lu, tewchi de lei seube ga, ’nran bibi kau. Mi du kechung ai mak peu ga, ’nran du ’nran ta di, keliau keu di du bam lei. Chize, pastorme pe lungki ge, ning ze, pe de herei tew bambe, zai pe phut tew ze pung bambe ramme de lei. Zai, vision, nai kum ai gum tew, chigum tew, chigum tew, riak kam mai la lei, kane tatkeu ai da ga, tatkeu dau lak tibe, rangkâng wangchang lakbe, zina tâtew ra kau ga dibe, zai hangkat rune tew ngam lak tibe, tâtew ai ge, peting pehi ge tewkeu lak tibe, chigum ramme tew wangchang lak tibe, ndaigum tak tew, tew ’nsang ra lau. Ane chize tew wangchang lak na publicme zena aizeume kang ne, nang tâtew chi mi lei, tewmi mak lei, ndaigum tak tew lau, be ze, hekuâ le leu ki ze complain lei wang da. Chize ndaigum tak tew lau kaseube lei, pe dage, pe pheu pung kau lei. Deacon ne tew wangchang mak pui du pastor wang gu lei, member hangkat ne tew mak pui du pastor wang gu lei, chigumbe gu burden, secretary ne tew wangchang mak pui du pastor wang gu lei, chigumbe gu phut ze, ngau makbe ge pung lei. Chigumbe ramme zene pe phut tew ze bam de lei. Zai, kechai ketewbe pe, hekuâ le leu ki pe pe, chipau ge, hekak ge sappeu tew ze, zena du, sam yibe ne pungwang rabe, zai moral pressure, zena dage pa ndaigum tak tew lung mei, pa sam ndaigum cha mei, zai pa sabe nai pe tâtew ’nzau mei ’nzau mak mei, pe ki nai pe tâtew ’nzau mei ’nzau mak mei, pe ki nai pe sam ’nzau mei ’nzau mak mei, seube ramme, zena ne pie keta kam pri bam dibe dege, pastorme lei ze ’ntingsang ting ra, zai kantingbe runne mak se chi leine tew tuinrui ze, dau da, aia pe thau da, tewmi da. Heurabe ’nchui hang lung hang ra tew da ga, kedeiperei mei pum si tewbe, mâdau gane, lie ngam lak ti zai, chi leine keben samwang ngam lak tibe ’nchui ram du dau lei. Chize pastorme leine ne generally, Zai pastorme karun mak ge leader tewme, muitei tewme leine ne, generally haimena dage aize tew ’ndiau ra hangge kanrambe chui de lei. Aine, kanrambe kesak ge city namdi namdi ge pastor tewme, Delhi lei, Mumbai lei, Kolkata lei, Guwahati lei, ’ngkau ge pastor tewme ramme. Anui city ge namdi ge pastor tewme ramme ne, anui dage kahedaube kat chene number one. Memberme, anui gu memberme dui kang ka'nchuak kau sui. Pe gu, pe gu tâ ’nchuak ting bam lei. Daga penui ne pero patbe hige anui gi hedau lu penui du ’mpau ra ze. Chize du tew hung sang lei. Memberme ’nchuak ti dege. Aine discipleship, Hera tâtewbe ge, Hera gu kangguabe ’nchui ge, tei keto chu ze, ’nran ze, ngua lu tâtew rabe ’nchui ze, ’nchuak ti daga penui du ngua du lak ti. Daga riamriam dege pastor pe karun tat dai, pe karun tat dai, pe karun sa dai, se bambe gu ’nchui du bam lei. Chigumme ramme ’nchui du anui dage hedau lei. Aine, competition, rakiangna namdi city ge bei daga, kat kat tai kena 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 rakiangna kat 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 champreu bam lei bam lei. Chigumme ramme hedau ze bambe luage, chigum ze, azang kiangna tew mi lei, azang kiangna tew mi lei ze, kat kat tu competition helitbe gum ze. Zai chize, herui sie ge chîngchu ra kahelitbe ta di ze, helame ngaube ge, zai program mâ ge tewbe ge, hepaî ni teibe ge, program lui kakerube ge, ngau yibe, zai zena ne ’nchâ rabe kahelitbe gu lei ze bam di de lei. Herui sie chîngchube gu kahelitbe run mak ze, chigumbe lei kedeiperei ngaube sie gu lei kahelitbe bam lei. Chize city ge tâtewbe ruage, tâtew hungbe kat de lei. Zai high cost of living, heki bara mi lei hung da, gari tat kanrui mi lei hung da, lap pe na ne rangkâng da, gineu lei rangkâng da, hebi lei rangkâng da, keloa gane mâ ge teiwang lu rei, lam ke lam sa dai sa, helu du namdi ga chi city ga ga lei. Chine lap pe leine rangkâng ne, rangkâng ze mipi da, mi ba da, rangkâng ze, mi mui da, zai rangkâng zene mi gari da, rangkâng ne michu pung tat pung wang da, rangkâng ne michu mi mui ge tak pang peria ge bam zene. Chize du hungbe, mali hungbe ge, lung hungbe kat bam lei. Aine ziemmena lei ze, peram, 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 champreu gene wang da, hekuâ cham cham lei wang herua gai da, heraki seube dege, kanumpuipeu leine wang da. Aseube dege, kat kat tu ngua hekau wang hungbe, zai kat kat tu mâ tâtewbe ge aram sie gum de lei, zene aram sie lu de tew gap kai du lakbe, tâtew hungbe ram du pelane bam lei. Aine ziemmena ram ze, city namdi ga mâ chime ramme, leisi keteime ramme, ketei ’nchuk time ramme bam da, zai Hera du ’nnum makbe, ningching sang kau ram lei bam da, ’mpau ze ngua ze tâtew wangbe luage penui dage ’nnum ’nsia dibe, ning kategeibe, Hera du kanumbe ge penui rangga keu dibe gu ’nchui ramme du, chize teleu ’ndia wang de ra hangge, tew hung kakesangbe ramme hedau lei. Zai technology demands du hu sang lei. Namai raki wang lak time hangge online ge lei kai lau, zai pa lak gu lam hangge anui gu website ge kai lau, social media ge lei kai lau. Aseu ze, chigum ramme extra burden mekeu phut ram ze pung ra hang tew ga, zina du bu, tâtew ra kau hu du nang, zai pastor karune chibe leine tew wang kam la, zina nang, zina nang ra kai ge kenu ram ning wa zina ramme kanchuak da, petâ bedeu pengeu bam kam da, rangkâng pei ra ne pei ra hang wangchang la kaseube gu ’nchui ramme pelane, city ge namdi ge tâtewbe ’nchui ge dau lei. Zai, zena ramme ze, peting kakat wang ai, helu ne tingkat ne tat dai di. Kum kat kum na bam mai lu tat dai di. Kum kat ne bam mai lu tat dai di. Peting kat bam mai lu tat dai di, seube ram ze. Pelui lung bam kau ga kau. Kecheîne runne kau pelui lung bam bau zane. Aseube dege discipleship, mâ tâtewbe ge, penui du kebau ze, tâtew ze, tew ’ndi hang ra hangge, tew hungbe chui ramme du bam lei. Aine, mâ tâtewbe ge, pastor hangsame ne, herakiangna ne pa hang peibe runne ne pa survive tew ngam lak, tei ngam lak, balance tew ngam lak ti dege, ’ngkeu ngam lak ti dege, pa ne mâ kedabe tâ, pe gu income pe dau ba tâ du tew lu, alame herakiangna tâ du tew lu se kurap du la lei. Chigum ze penui ne hepeupungbe namdi ge tâtewbe ge, hepeupungbe mekeupungbe ramme chize de lei. Hena naka pa kenabe ngkeu dai, keloa keloa ge pastor pungme gu heput kesak du i, kesak, i ne chi dau aibe kesak, haimena chi dan samai ra hangge i rang dai lei. Keloa keloa ge tâtewbe ge hungbe zai ke zene kelaksiabe nai mâ katangbe, mâ pheu lakbe, zai pehî ge mâ ngau lakbe, chipau ze anui dage tâtew hung sang ku lei. Kelaksiabe dage kechârangkâng wang mak ga, kechârangkâng wang mak pei dage, kereu kat lei wang ra ga, da wang mak pei ga bei dage, herakiangna tâtew ’ndi nei lu tew pe lakbe pelane bam lei. Zai transportation issue, gari ’mpui, zai tat kanruibe, zai telephone kau mei connection, connectivity, anui dage i mak ka. Ene, henam henam ge herakiangna tesie kena kechum bambe gene, kat kat tu discourage tewbe, zai kat kat tu meran tew ’nggaibe, kat kiangna ne kat mâ ge kipat, kat kena ne kat kat tewpat, heube ramme, chigum ramme du hungbe bam lei. Aine anui dage resources ga da, library ga da, internet i mak ka, training tew ra bam ga da, mâ kanangbe kathailap ka, lulap kai ra bam hang ga da, chi du hung kesangbe bam lei. Zai nra tewneu keube mai ge, nra tewneube pielap kai ra hang reheuki du ga da, doctor lei ga da, deutau da, acheu dibe ge, limited tewbe, mâ mpam pape makbe, kanangbe du tewphui lakbe, chigum ramme du bam lei. Aine, member mbau lei e, pe kau rune Bible kiachi kau du la leine, kiachi mak kau du pampum bam lei. Kiachime ram de du kia mak bei de lei. Acheu bei dege, herasam ketei nchu ra kai ga chi ketei nchu dau lak di lei. Kia nto mak, chi nto mak ka. Acheu bei dege, chize tâtew hungbe, kelua kelua henam henam ge, herasam gunchu ra du gunchu lak kacheube gu problem du bam lei. Aine, pastor dage mâ leine, num tew kam maibe. Henam nam ge chigumbe gu bam lei. Kacharangkâng du pastor dagene ngi bam mu lei heube nnum mai. Zai pat lak gu lakbe nchui du pastor ne ngau lei heube nnum kam mai dibe. Pastor, heube ze mâ leine, heube riage kai dibe du nsam sui bam lei. Chine chigumbe ramme ze du, pastor hangge pe pheuritbe kat. Nam nam ge village ge, pastor tewme hangge chize kahereube kat chang la leu lei. Aine, ziemmena cham bei daga, peting ting na hangsame gu rakiangna ga, rahang heleume lei hela tat kam. Pui ke pui na bam ne tat kai de ga ga da, heleu tuâ ra kau lei ga da, heleu tew ra kau lei ga da, mesui a sapchu a heleu, mba kepei ra kau lei ga da. Zing kaseube, ziemmena chambe ge, meranchi pa ngam lakbe. Mesie chaikeube du, chigum ramme du hedau lei. Mane, pastor tew lu lei ze, pe ki helu tâtew ze, helu du tew mak dau lak, helu tew mak ne tew ra sa ra ga da, tew mak ke rakiangna tâ ra ne tew ke lei ne sui rakiangname lei, kenu rang ne gume kelaksia, zai ziemmena le cham heube daga, pe ki hangbuibe lei pei ngam lak ka, aseube dege pe ki lu tew lu, wang dai lu, herasam kethai lu, ramme herasam pau dai lu, rakiangna gu tâ teichu ra mei, pe gu teichu ra mei kaseube ge. Tewchi ta dibe, zai, tew nei leu su du tew wangchang lakbe chigumbe, kahereube nchui ram du, pastorme dage chi kadau lei. Chize, village ge tâtewme, henam nam ge tâtewme hangge chize, kadau de lei. Aine, anui dage educational struggle, henam du leisi pei ketei ra lei ze, keloa ge bam bam di na pei ketei ngam lak ka, helame leisi kime pei ketei kai ni da chipau lei, tew wangchang lakbe du, pastorme dage hena, penui nâu ku dime, hena bam dime hangge, chize du penui hangge kahereube kat chang la leu lei, sa mak leu su chize, pelungki ge kahereube kat de lei. Zai, anui dage cultural resistance, anui siegene gum lei, gum lei, gum lei, gum lei. Herakiangna siege, herasam gene gum lei, rang lei, rang lei ketei daibe zene, anui dage luai hungbe, anui dage heliai hungbe, melung ge sap kai lu lui sap kai bam dibe, keli la lei kaseube bam ramme, chigumbe gene du, herasam ketei nchu kai dau lakbe bam lei. Aine natural calamities ketei perei gu peting peting siabe, zai dui tingkai chibe, ne kau kau ne heki helu tew nsia ndibe, herachi tew nsia ndibe, heki tew nsia ndibe, zai helu lei zai dei kau ne tew kam, ani zai nai kum a ne, ne ra ma ma du gat tew ra ga lei, ma kum nang de kum tak tew lau, heu bam luage. Peki, peki, peki hang ning ru la, peki, peki ne penui sui sia bambe peirei ge pastor hangkat tewbe ze. Ai, bena gu pheu pung pheu bei daga, pelung hereube ze, ndaigum tew lau ze pelung hereube, mekeu hereube du, chige hedau lei. Chukbibe sat ge, pastorme ram ne pe karunne kanranbe kesak zene ngkau laube ze. Mâ tâ nrang a lube ze, hera benai ziemmena suage i tewphui mei tew nsang la ku mei. Tewphui lak kai de ra za, hera suage du heleu da, ziemmena suage du heleu da. Heube, kehingbe pe dage ning kahereube, katenangbe, chipau du bam lei. Chine, mâ tâ nrang a lube tewgeu pe luage, pastorme du support tew aibe, kelumai nga aibe, kelumai la lei, zai tewmi lau, heube ze, i tewchi la lu du na hang kelumai bam gu lei, seube ze, nang kesangbe chui, chigumbe chui hedau de lei. Aine, sama ne, nang gu rakiangna di pe lau ze, pastor nang ne tâtew chi mak pui de lei. Aine, rakiangna peranchi pa lak bambe ze, i ne mei za, kaseube, ning kahereube. Chigumbe nchui du, mi dage pelungki gene, ndaigum tew lau, i sau de ra mei tew lei lau kaseube lei ze, ning pat chang chang ze, hera dage du neu ai, ziemmena dage du neu ai, kateguakbe ramme, pastorme hangge du, chi ning chi tâ dibe ram du hedau lei. Zai, nsama ne, pa ne tew neibe, zai pa ne tew bambe pe ta lei ze, sau kam a lu ze, tewbe du la lei, hera tâtewbe du la lei. Zai chigumbe ramme tewbe ge, tew lu leu su du pe dage tew wangchang lakbe kahereube du la lei. Aine, nsama dane spiritual dryness, herui sie ge, peranchi pa ngam lak tibe. Pa sapchu lu rasam sa, lu du pe dage chang ku, ze pero wang, ze peranchi ze pe dage pumchi pat ze, pengam pat ze, rasam du sa ngam lak tibe ramme, chigumbe nchui ramme hedau lei. Ai ramme ze, pastorme dage kanranbe, penui lungge, ning kahereube ramme, pastoral ministry tew ze, handle tew ze bambe ge, ai ramme ze penui dage hedau kie de lei. Zai, chigumbe hedau ze bamme leu su du, rasam da rang gum ze. Anui ne kaheguibe ze, ane, anui ne kaheguibe, anui suibe, anui lungwangchangbe, zane, Tingwang Jisu suage anui hedaube mai ge, pengêudibe peichup na hang kai gu lei kacheube ze kaheguibe de lei, ze keraibe Thessalonica peruak 2 gu pedum 19 ge rang lei. Aseu na chipau pengêudibe gu peichup pastorme hangkat tew ze anui lu ra di na, pastorme dui kang anui lei ze, kenu ge rangkeu dibe, kahereube, kanranbe, melai kaibe, zai mekutpat ze, hepeu lai kai ze, Hera hang ziegene ngkiak ze, sappat ze tâtew ra hang. Anai gu memberme ne chî bam dau bui lei, chî mak bam dau bui lei. Mi ne du nang hereu chî mak bam dau bui lei. Pastorme anui lei ze, chipau pengêudibe gu peichup namai, Hera suage wang mai kai ra lei zene, anai lei ze, tatpat ra chang kau lei. Anai lei ze, ngkiak ra lei, anai lei ze, ging ra lei, anai lei ze, lie ra lei. Mekut kekit leu su kege ze, anai ging ra chang kau lei. Chigum riâ tew mak zan daigum tak tew pengêudibe peichup lu ra lau. Hera pengêudibe gu peichup anui pei ge rui rabe ze, pemi wangchang kau lei. Seu kela ze, pastor tew de lei ze, pe zi ne raki ge wang a, Hera mai rasam sa e, tat kai dai beibe zi ne chi ngau a kau mak lei. Pe lungki ge kahereube pelane lie beibe zi ne pei a kau sui. Chize lie ra ngarau lu a, lu lei de na, ngau chi lak lei. Chidaze pastor tewme du lei, I challenge tew ni lei. I du pastor hangkat chang ze I challenge tew lei. A kau ra ne achu du challenge tew de lei. Anui lei ze tew ra kau lei. Chize hereu de lei bang lei kane, pe tâtew pastor hangkat ne chigumme tew lei kacheube ze ranglia gu sung, chize tew bam ra kau lei. Chipau peu ze pung ra kau lei. Chipau peu pung mak ge, ntau temi chai, zei temi chai lu ze, Hera gu pengêudibe peichup lu ra, anui du hegui si lak gu lau kacheube ze I rang ne lei. Pastor Richard Wurmbrand, tingkum 14 pechu kebangki kai lu ze, Romania ge kebangki rasam paube ne kai lu ze, pechu lak ze kegit ze, pezam dai ki kemei pung lu ze pechu, kum 14 changge pechu jail gene lupat kadai de lei. Lupat kadaibe luage pa ne ’nda kau rang lau. Penui ne achu a dage kebambe leine lukam de lei kane, Khrista de lu ai lube gu suigut ka a dagene penui lutuâ ngam lak ta lei ze kau sui. Chipau suigut ze pastorme anui dage bam ra kau lei. Zai chipau gu suigut ze believersme, herakiangna pumchangme keneime dikang anui dage bam ra kau lei. Aseu ze ne pastor anui kangkat tew ze, heba gok ze, tat ze, meranchi sang ze anui tat lu bui lei kacheube du I rang kacheu ne lei. Pastor hangkat hangge hetua i langbe ngaube ze ndaikau lau. Pastor hangkat hangge hetua ibe ngau rabe zane, melireibe peu dilangpeu wang mai zene, pe hangge pengêudibe peichu ngau lei, ga dai lak tibe, sia dai lak tibe ngau lei, huikeu dai makbe ngau lei ze lei. Chipau ze pelang kat te lei. Zai namai kedeiperei ge pastor hangkat tew ze, a hang tew ze, I ne a sui langbe chui ane, a gu memberme, keneime pui kang, I ne pe hang kellum bambe kau. Chime, kesiabe, kemakbe, mpui ge tat bambe, pe lung heli wang lu ze, I du keyibe tew ra de lei, Hera ne kaningbe ringting lung ra de lei ze, sappat kaibe mai ngau lube ze, a suigut, I sa chi lak tibe suigut chige ngau lei. Zai, I Jisu Khrista du, a gu, achu ’nripat kaibe peu de lei ze, a gu ringbam paupeu de lei ze, lu ai lu ze, hedui ’mpung ra hangge sappatme dui kang, chi ngau aibe luage, mi suigut, sa chi lak tibe bam lei. Pastorme ramme haimena aseu kam lau lei seube ’nnum mai lei. Chipau gut ze, kautewbe ze nang nang da pat lau na, Hera ne kaningbe lungsui nang lungge, anai lungge ning la leu bei lei. Aseu mak tena chipau gu suigut ze wang mak ku lei anai pastor tewbe lu stu. Pe sie de lei, seu tau lei. Kane pe sie de lei, be ne anai rangeu di ra hangge tewchi lak ku ga lau, seube du I ning tau ze rang lei. Scottishme gu pastor hangkat Robert Murray kacheupeu ne rang lei. Mipeumi hangkat, Hera suage pe kau kedung prum keu lu ze kellum ngamme kau, Hera suage pe kau kedung keu ngamme kau, peirei, kedabe yibe kangkeube ga de lei. Chize i langbe kat chang de lei Christian hangge, seu ze rang lei. Chipau gu ringting ze namai, pastor hangkat chang ze anui kedung keu ngam ra lei. Pastor hangkat chang ze anui kedung keu ra lei. Aseu mak ze ’ndaigum tak tew ze, aikeme kang du anui tinggeu ze teleu chi lau. Anai ningching ne mâ du tewchi la lei. Anai ranchi ne mâ du tewchi la lei. Kane Hera ne peibe gu pumchi tei lu ze, penui zu kebau ra lei, teleu ra lei. Kanangbe tewphui ra, kaheguibe tewwang rabe ze, anai ranchi ne mak lei. Hera ne pei ra lei. Hangsame ne rang lei, kedeiperei lung da ze, mi batun lei kansam lei mak ka ze, daigum tak tew ze, haimena nsamrap chi ra lau seu lei. Nsamrap bui lei, daigum ze, nsamrap rabe nchui zane, Hera hangge haimena helung kai nsamrap kai dibe luage, kanumbe second nsamrap hang ai dibe luage, pastor sa ma, keneime puipeu sa ma, haimena nsamrap kai dibe luage, chize nsamrap duibe ringting de lei. Sangme nei gum nei mak gum, sangme nei ntibrit, sangme nei mak lu sui sui na, mbatun nsam mak pe gu rasam chi gu ku de lei. Kane, mi batun nsam mak pe rasam ne tei nda lu ze anai tâtew ta ra, pastor anai du nzei mak lei. Chize anai nzei hangpheu lak lei. Hemi hum ge ngkeu mai dene, chai keu mai dene, o, i chize tew nsam mak pei da heu, cheu gai tau lei. Chine, anui pastorme dui kang lei ze, mi batun nsam mak ka zeu ze, samram mai lu tew hetai su ke lei. Tewphui him chang ra. Nang lai kai ze nran a dibe pereige, wangchang duibe ria ze, Hera ne nang ne tew ra hangge pheube ria de lei. Wangchang lak tibe ria ze, Hera ne tew ra kau du lang ai siu lei. Chipau lungsuipung ze anai lei tatpat ra kau lei. Chize pung lu ze tatpat bambe luigum ze, anamai Herakiangna pumchang ze bambe believersme keneime dui kang anui lei ze, pechu ngai dau bui tane nga ra lei. Kecheu dau bui tane kecheu ra lei. Kelum mai bui tane kelum mai ra lei. Pastor ki ge nangnui wang lu kelum mai mi kelum mai mak lau. Pastor mâ du pei ra ga lei kane teki wang de lei. Teki wang lube luigumbe anai ki hang lei, na hang lei, kelum mai ra de lei. Kelum mai lu tat kau lam mi ga lau. Chi du tew ra kau lei. Mâ pei rabe runne ning su lau. Kane wang ze kelum mai lau. Hedeu dam mai lau, nguampau lau, pegi bambe, na hang pegi bambe du lu lau, pastor hang pegi bambe du pei lau. Chize kanang kau lei. Heba hegua kai mak ka meranchi pa ngam lau kau lei. Chine pastor gu phuitat aizane, kahereube, pesuibe, kanranbe, zai petun makpe gu hetua lu rabe, pi lu ze chipau leine ze tat pela ze lungwangme kau lei. Zai pastor hangkat chang de lei na, pechu kelum mai nga ra, pe hang kelum mai nga rabe ze nang de lei, cheube ze anui ne chikam ra kau lei. Pastor ne anui hang kelum mai rabe run mak ge. Kelum mai ra ngin lu pe hang kelum mai mak seube ram du pelane bam lei. Kane pe hang kelum mai ra nang kesang de lei. Anui ne kelum ngaibe ze pa nang kesangbe, nang ro ne nang langpeu de lei. Kecheu ra nang ro ne nang langpeu de lei. Zai ngai ra nang ro ne nang langpeu de lei seube ze anui memberme dui kang ne luai lu bam dei sa. Pastor lei ze, pesuibe puiting ze, pelung kahereube ramme, pege gabe ge, turang ge, kedei perei si hangge, pelung hereu rabe, saukam lu ze, Hera tâtewbe pelai kai peranchi ze, tew lu buibe mpui, pat ku lei kaseube ze, mi kaheguibe nnum tewbe, mi dage pie ai chai kai dege, ngaupatbe ze du rang ai lei. Zene, pastor â ne, Superman mak lei, seube du ni sie ga lei. Pastor ze, melireipeu, dilangpeu, guâ kangguapeu, pebangpeu lei, kebang lei. Chiziegene, pa dage perunne pengam ga lei. Herakiangna aitew, aitew mak ku su rabe du pastor dage pengam ga lei. Haimena kansamsambe tew ku lei. Chiziegene, herakiangna chîngchu, anai ram gu herakiangna ge, mâ tâ yibe tewbe nchuchu, herakiangna member ramme, ichu lei de na, pastor ba pa ketu ai ha lau. Pastor du tat nsam mai lau. Pastor nai kedung nsam mai lau. Pastor du nzei makbe pethâu makbe chui ketei nzei lau. Pechu ngai lau. Dezaine haimena chu nsam gu lei. Pastor du tewchi mak lei, tewchi mak lei runne sa, tewwangchang mak lei runne sa, anai ngai mak bam di na. Keubi, kaubi, kaubi, kaubi de ze, kauperia phiau kai tau de lei. Chiziegene, anui, namai pastor dei wangbe ge, pastor kaseube ze, peleine rezie bam ze, mâ leine ntui nrui lube peu mak lei, kane, pa du, Hera ne pelung hang pei bei ze, pelung ning ge mpau beibe luigum ze, Hera lungning pung ze tâtewbe peu lei. Pe phut ze, pa pung bambe phut gene, mekeu, peret tuaibe phut pung bambe ziegene, pechu ngai ra, kecheu ra, kelum ai ngai ra, kechung ai ra, ketei ra, pegi bam sang bambe ramme pelane lamui lei. Chize anui chi lu ze, ngai bam ke lei, kelum ai si bam ke lei, pa ketuai bam ke lei, kechung ai bam ke lei, zai pa tewchi lakbe chui ge, tew ngai ze, anui ngua tâtew ze, suatat bam ke lei, seube ze rang ai lei, rangkeu ra hang ze, rangmau kanzube bam zai, lunai lau, kikat kina lu stu, share tew dibe, heki nsam mai dibe aize, kanzeibe bam zai, lu tei gai ze, anui, herakiangna peranchibe, chang ra, pastor karunne peranchibe ziegene mak ze, nang i anai peranchibe ziegene, anai gu herakiangna, zai anai gu leader, mui tei tewme peranchi ze sapchube chang ke lei, seube rang ai lei. Seu lu men tewbe na reige, Hera ne hingnam gai, zai tew nti kaibe pei chang di lau. Amen.